Pangrencana tikét éléktronik sané jagi kamargiang ring DTW Tanah Lot Tabanan, kaaptiang mangda digelis kamargiang. Tetujonipun mangda ngicén rasa degdeg majeng wisatawan saha mawasana becik majeng PAD Kabupatén Tabanan. Pemkab Tabanan sampun mastikayang yéning genah wisata Tanah Lot jagi nganggén tikét éléktronik, sajeroning nincapang kawidanan PAD sapisanan nincapang ayah-ayahan majeng wisatawan. Nanging pangrencana punika kantos mangkin durung kakawitin. Tokoh masyarakat Tabanan Déwa Putu Susila ngajiang becik pangrencana inucap, napi malih sampun wénten wecana sakadi punika saking warsa 2015. Pamargi sané kaambil Pemkab Tabanan majanten sampun patut ngrereh antuk ngawigunayang panincap téknologi, pamekas antuk tikét éléktronik wiadin parkir éléktronik. Pidabdabipun mangda kapastikayang santukan programe puniki dahat becik napi malih sida ngwetuang transparansi PAD. Ya, saya pikir ini tinggal kembali lagi ya, kemauan atau inisiatif daripada Pemkab Tabanan, yang artinya dari 2015 itu sudah direncanakan. Ya, seharusnya sampai hari ini itu sudah hampir 2,5 tahun ya. Seharusnya itu sudah terlaksana karena memang rencana awalnya pun 2017 itu harusnya sudah terealisasi. Nah, makanya kami ingin mendorong gitu ya, supaya ini segera direalisasikan. Karena seperti tadi yang saya katakan bahwa ini akan dapat lebih meningkatkan pelayanan kepada wisatawan, kemudian lebih transparan dalam hal pemasukan anggaran pendapatan daerah, tidak ada kebocoran di sana-sini, yang ujung-ujungnya juga itu untuk kesejahteraan masyarakatnya lagi kan gitu. Kawéntenan SDM mapaiketan ring program puniki sampun majanten mangda taler kapidabdabin. Sapunapi SDM sané wénten mangda taler nguratiang semitaipun mawinan wisatawan sané rauh degdeg kayunipun. Riasa miwah Angga.